Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулсенче апатлану хакӗ улшӑнман, анчах порцисем пӗчӗкленнӗ. Патӑрьелсене пӗр-пӗрин тӗслӗхӗ бизнеса аталантарма хавхалантарать. Тӗп хулара ӑҫта тата мӗн хакпа чӑрӑш туянма пулать? Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускавра пулчӗ. Кунта вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ачасемпе ҫамрӑксем хушшинче хоккей вӑййине аталантарас енӗпе ӗҫлекен попечительсен канашӗн ларӑвне хутшӑннӑ. Ун ӗҫне Михаил Бабич йӗркелесе пынӑ. Унта регионсенчи мӗнпур катоксен инвентаризацине ирттернине пӗлтернӗ. Ҫакӑ ӑҫта спорт хатӗрӗсем ҫителӗксӗррине пӗлме май парӗ. Унсӑр пуҫне ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӗсене ирттермелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Пурӗ кӑҫалхи тата ҫитес ҫулхи вӑйӑсене 1500 команда хутшӑнӗ. Ҫавӑн пекех Кремльте Владимир Путин президент ертсе пынипе Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи культурӑпа искусство канашӗн пӗрлехи ларӑвӗ иртнӗ. Унта культура политикине пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкернӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Министрсен кабинечӗ паян виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ачасене ҫуратнӑшӑн пӗр хутчен паракан пособи виҫине ҫирӗплетрӗ. Ҫитес ҫул вӑл 16,5 пулӗ. Ӳсӗм 2000 тенке яхӑн. Ҫавӑн пекех министрсем культура тытӑмӗнчи юлашки пилӗк ҫулти улшӑнусене тишкерчӗҫ. Культура министерстви театрсемпе концерт учрежденийӗсен, музейсемпе архивсен, клубсемпе библиотекӑсен тата вӗрентӳ учрежденийӗсемпе искусство шкулӗсен ӗҫне йӗркелесе пырать. Пурӗ ун тытӑмӗнче 1500-е яхӑн учреждени. Вӗсенче 6000 ытла ҫын ӗҫлет. 2014-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче туризм сфери те культура тытӑмне куҫнӑ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа пилӗк ҫулта икӗ хута яхӑн ӳснӗ, кӑҫал 2 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Республика хыснин тӑватӑ проценчӗ шӑпах культура тытӑмне аталантарма тӑкакланать. Учрежденисем хӑйсем те кӑҫал 155 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ку хисеп пилӗк ҫулта икӗ хут ӳснӗ. Чӑваш Енри театрсемпе концерт учрежденийӗсем куллен гастрольсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ регионти йӑхташӑмӑрсем патне ҫитесси тӗп вырӑнта. Унсӑр пуҫне чӑваш культурипе аякри ҫӗршывсене те паллаштараҫҫӗ вӗсем. Чӑваш артисчӗсем Китайра, Австрире, Испанире, Португалире, АПШпа Японире, Швейцарире пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра патшалӑх пулӑшӑвне грант мелӗпе тивӗҫтерни пӗлтерӗшлӗ. Ҫапла майпа театрсем, музейсемпе библиотекӑсем пысӑк калӑпӑшлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Уйрӑм ҫынсене паракан пулӑшу мелӗсем те пур. Калӑпӑр, ача-пӑча валли ҫыракан писательсен хушшинче конкурс иртет. Республика бюджетӗнчен ҫеҫ пилӗк ҫулта грантсем валли 40 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри учрежденисем Раҫҫей Правительствин, общество фрончӗсен гранчӗсене пӗрре мар илнӗ. Ҫитес ҫул та культура учрежденийӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Ҫӗршывра литература, республикӑра вара Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисен программи те пуян. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура вӗренӳ учрежденийӗсенче апат хакӗсем ӳсмен-и? Ачасене паха ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗп хулари ача сачӗсене тата шкулсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ирхи апат 16 тенкӗ, кӑнтӑрлахи вара 40 тенкӗ. Шкулта ачасем ҫакӑн пек хакпа апатланаҫҫӗ. Менюна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа килӗшсе хатӗрлет. Хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗрен порцисене пӗчӗклетме тивнӗ. Сӑмахран, Шупашкарти пӗрремӗш лицейра кӗҫӗн классенче вӗренекенсем тӑпӑрчӑран пӗҫернӗ 75 грамм таякан хӑпарту ҫинӗ пулсан, халӗ вара вӑл 50 грампа танлашать. Депутатсене ҫак улшӑну килӗшмерӗ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем чӑнах та ӳснӗ. Анчах та апат калӑпӑшне 20% таранах чакармалла пулман. Вӗренӳ учрежденисем ҫулталӑк вӗҫӗччен поставщикпа контракт тунӑ. Хаксен ӳсӗмӗсем пирки вара документра каламан. Утмӑлмӗш шкулта вара лару-тӑру лӑпкӑрах. Апат-ҫимӗҫ хакӗсем кунта ӳсмен, анчах та порцие 8% чакарнӑ. Ҫапах та Роспотребнадзор йӗркене пӑхӑнманшӑн штрафлама тивӗҫ. Мӗншӗн тесен ку саккуна пӑхӑнманни шутланать. Ача сачӗсенче хаксем те малтанхи пекех. Апат калӑпӑшне те чакарман. Шӑпӑрлансен кунне тӑватӑ хутчен апатланаҫҫӗ. Вӑл 90 тенкӗрен иртмест. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Ирина Клементьева каланӑ тӑрӑх, кунашкал тӗрӗслевсем татах та пулӗҫ. Ҫак йывӑр лару-тӑруран тухма майсем шырамалла. Пӗр шухӑш патне тухас тесен апат-ҫимӗҫ поставщикӗсемпе ятарлӑ комисси ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Ӗнер каҫхине М7 ҫул ҫинче тӳрех ҫичӗ машина ҫапӑннӑ. Аварире пӗр ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Авари Апаш ялӗ ҫывӑхӗнче пулнӑ. Автобус ҫанталӑк япӑх пулнине шута илмесӗр тата ҫителӗклӗ дистанци тытса пыманран пысӑк тиевлӗ машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Ун хыҫҫӑн пыракан машинӑсем те чарӑнса ӗлкӗреймен. Тепӗр пилӗк автомобиль шар курнӑ. Автобус водителӗ вырӑнтах вилнӗ, тепӗр виҫӗ ҫынна больницӑна ӑсатнӑ. Автобусра Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗн ӗҫченӗсем пулнӑ. Вӗсем Шупашкара концерта пуҫтарӑннӑ. Аварие пула Шупашкар еннелле ҫул ҫӳрев темиҫе сехетлӗхе чарӑннӑ, транспорта хирӗҫ ҫулпа янӑ. Патӑрьелӗнче кӗҫех курттӑм сутакан склад уҫӑлать. Предпринимательсем пӗр-пӗринпе тупӑшса тӗрлӗ тавар кӑлараҫҫӗ кунта. Ялтах укҫаллӑ ӗҫ тупса ҫемьепе пурӑнма пулать теҫҫӗ вӗсем. Тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Хлебниковсем виҫӗ пӗртӑван. Пӗри сӗтел-пукан тӑвассипе ӗҫлет, теприсем тимӗр кӑмакасем, хапхасем ӑсталаҫҫӗ. Тавара вӗсем саккас тӑрӑх тӑваҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра чуна йӑпатмалӑх ӗҫлеме те ӳркенмеҫҫӗ. Ытларах эпир индивидуальный предпринимательствӑпа ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Унта тӗрлӗрен ӗҫсем тӑватпӑр. Ытларах вот тимӗрпе ӗҫлетпӗр. Ӗҫлеме пуҫланӑ 1998 ҫултанпа именно ковкӑпа ӗҫлемен эпир. Ҫӑмӑл мар ҫав тапхӑрта патшалӑхран пулӑшу илнӗ. Тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ предпринимательсене 200 пин тенкӗ панӑ. 20 ҫын ӗҫлет кунта. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те килте лармаҫҫӗ, пулӑшма та пулин килсе ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн илекен заказсем нумай килеҫ унта. Нижегородская облаҫа та туса панӑ, Мускава та яратпӑр. Пӗчӗк тата Вӑтам бизнесра ӗҫлекенсем пирӗн ытларах ӗнтӗ районта ҫыхӑннӑ вӗсем ял хуҫалӑхӗпе, суту-илӳ, апатлану, строительство ӗҫӗпе, тирпейлекен ӗҫре ӗҫлеҫҫӗ тата ҫынсене пулӑшу парас ӗҫсемпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кӗрсе тух лавккана унашкал Патӑрьелӗнчи иккӗ Владимировсен ҫемйи тытса тӑрать. Лавккара хӑйсем пӗҫернӗ ҫӑкӑра сутаҫҫӗ. Хальтерех Бородинский ҫӑкӑр кӑларма пуҫланӑ. Пӗтӗмӗшле кунне ҫур тонна кӑпӑшка тата тутлӑ ҫак тавар лавккасене шкулсемпе садиксене каять. Ҫурҫӗр, Воронеж, ваниль пӗремӗкӗсем кӑлараҫҫӗ. Типӗ тытакансем валли те кунта ҫимӗҫсем пур. Ҫамрӑксем кунта хаваспах ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫ укҫи те тивӗҫтерет теҫҫӗ. Пирӗн ҫӑкӑр ӗнтӗ вӑл ӗлӗкхи меслетпе. Эпир ӑна ытлашши добавкӑсем ним те хутӑштармастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн кунта каять шыв, тӑвар, заварка, закваска, опара, ҫӑратпӑр, хӑпартатпӑр и пӗҫеретпӗр. Мускава мана пӗчӗкренпех чун туртман та. Эп хула пурнӑҫне юратмастӑп. Эп унта пурӑнса пурӑннӑ Шупашкарта, пилӗк ҫул пурӑннӑ. Вӗреннӗ Шупашкарта. Мана пӗртте чун туртмасть унта. Пӗлмест мар, ну, ялта сывлӑш таса пулнипе те пуль. Ну, калма, мӗнле калмалла ӗнтӗ. Ялта ҫамрӑк пулмасассӑн, юлмасассӑн ял мӗнле халӑхӗ малла пултӑр-ха? Ял пурнӑҫӗ мӗнле малла пултӑр-ха? Ҫамрӑксем яла юлмасан. Пурте мала хулана чупса мурте кайсассӑн, ну, кам пултӑр кунта, кам ӗҫлетӗр ялта ҫамрӑксӑр пуҫне? Владимировсен ҫӗр ӗҫӗпе те тӑрмашаҫҫӗ. Хӑйсен вӑйӗпе пахча ҫимӗҫ управӗ тума хал ҫитернӗ. Вӗт сухан, кишӗр, ҫӗрулми ҫуркуннечченех упранӗ кунта. Хуҫалӑх ертӳҫи Иван Петрович мӗн хакпа сутма хатӗрленнине палӑртмасть. Ҫӗр ӗҫӗ теветкеллӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула пысӑк укҫа килни те, пурлӑха сутаймасӑр ҫырмана кайса тӑкни те пулкалать. Ӗҫӗ, конечно, вӑл ҫӑмӑл мар ӗҫлеме. Ҫак халӗ кунта скатра питӗ лайӑх курӑнать. Веҫ хатӗр, а ҫуллахи утра ӑна вӗт-ха чернушка акмалла, ӑна ҫӑмламалла, сайратмалла, унтан мерзуратка тумалла, кайран шыв сапмалла, пӗлтӗр ахаль те йывӑр пулчӗ ҫанталӑк, типӗ пулчӗ. Вот. Пирӗн орошени хамӑр тунӑ эпир. Услампа ӗҫлекенсен ӗмӗчӗсем пысӑк, анчах палӑртнӑ тӗллевсем йӑлтах вӗсенчен килмест ҫав. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Раҫҫейре коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӗрӗс усӑ куракансен шкулӗ ятпа ҫӗнӗ проект хута янӑ. Кашни регионта вӑл тӗрлӗ ҫул-йӗрпе ӗҫлӗ. Чӑваш Енри шкулсенче акӑ коммуналлӑ хуҫалӑх темипе уроксем ирттерме пуҫланӑ. Тӗрӗс усӑ куракансен шкулӗнче аудитори ӳсӗмне те шута илеҫҫӗ. Ачасем тӳлев хакӗсем, управляющи компани тата ҫурт-йӗр юлташлӑхӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ӑнлансах каймаҫҫӗ-ха. Ҫапах та вӗсен ҫак ӑнлавсене ӑша хывма тивет. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем акӑ коммуналлӑ хуҫалӑх темипе тарӑн шухӑшлӑ картинӑсем ӳкернӗ. Паттӑр сантехник пирки юмах та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Аслӑраххисем валли вара тишкерӳллӗ темӑсем хатӗрленӗ. Ҫакӑн йышши уроксем йӗркелесе ачасене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма вӗрентеҫҫӗ. Ку ӗҫ. ачасене ҫемьере мӗнле усӑ курса мӗнле хӑйсен ҫемье тупӑшне лайӑх усӑ курма вӗрентесси тата ӳссе ҫитсессӗн лайӑх усӑ тӗрӗс усӑ курма вӗренме вӗрентсе пымалли проект тесе шутлатӑп. Мӗн тума кирлӗ-ха ачасене коммуналлӑ хуҫалӑхри пӗлӳ? Кун пирки шкул ачисем тӗрлӗрен шутлаҫҫӗ. Пӗрисем коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемеллине ашшӗ-амӑшӗнчен илтнӗ. Теприсем вара шывпа электроэнергие перекетлемелли пирки те пӗлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ача вара кун пирки пӗрремӗш хут илтет. Тӗрӗс усӑ куракансен шкулӗ федераци проекчӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе каясса шанаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх инспекторӗсем, строительство тата вӗренӳ министерствин элчисем малашне шкулсенче ятарлӑ программӑпа уҫӑ уроксем ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Марина Рябцева, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ҫакӑ кашни утӑмрах сисӗнет. Лавккасемпе тӗрлӗ учрежденисене илемлетнӗ ӗнтӗ. Шупашкар урамӗсем те тӗрлӗ ҫутӑсемпе ялкӑшаҫҫӗ. Уяв программи те пуян пуласса шантараҫҫӗ. Хальхинче те хулара пурӑнакансемпе хӑнасем валли парнесем хатӗрленӗ. Тӗрлӗ лаптӑксенче хӑйне евӗрлӗ программӑсем пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче республика лапамӗнче Ҫӗнӗ ҫул бульварӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта илемлӗ те интереслӗ парнесем тата тутлӑ ҫимӗҫсем туянма май пур. Йӗркелӳҫӗсем ҫак бульвар малашне кашни ҫулах иртессе шанаҫҫӗ. Яланхи пекех кунта мӑнаҫлӑ та капӑр чӑрӑш вырнаҫӑннӑ. Кӑҫал ун ҫинче ҫӗнӗ теттесем ялтӑратса тӑраҫҫӗ. Ачасем хальхи вӑхӑтра Хӗл Мучи патне ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Хулари библиотекӑсенче вӗсем валли ятарлӑ ещӗксем ҫакнӑ. Чи интереслӗ ҫырусене суйласа илсе раштавӑн 27-мӗшӗнче Хӗрлӗ тӳремре вӗсен авторӗсене парнесемпе хавхалантарӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗчӗк принцпа принцессӑна суйлӗҫ. Ҫав кунах концертсем тата маскарад костюмӗсен Всеношествие конкурсӗ пулать. Аслӑраххисем юр пикесен конкурсӗнче тупӑшӗҫ. Чи пултаруллине Италие кайма путевка парнелӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулхи каҫа та хула администрацийӗ пӗрле ирттерме сӗнет. Ҫурҫӗрте Хӗрлӗ тӳремри экран ҫинче Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин ертӳҫисен саламне итлеме май пулӗ. Чӑваш Ен Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр ӗнтӗ. Урамсене светодиодлӑ теттесемпе капӑрлатнине пурте асӑрханӑ. Акӑ кӑҫал юр кӳлеписем Ҫӗнӗ ҫул юррине шӑрантараҫҫӗ. Тӳпере плансем вӗҫеҫҫӗ, ҫитес ҫул паллисем сурӑхсемпе качакасем пирки те манман. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Чылайӑшӗ уяв тӗлне кил-ҫурта та капӑрлатма тӑрӑшать. Паян тем тӗрлӗ искусственнӑй чӑрӑш сутаҫҫӗ пулин те, хӑшӗ-пӗри ӗлӗкхиллех вӑрмантан касса килнине лартма кӑмӑллать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑҫал ӑҫта тата мӗн хакпа чӑрӑш туянма май пуррине тӗпчерӗ. Республика тӳремӗнчи Ҫӗнӗ ҫул ярмӑрккисӗр пуҫне Шупашкарта тепӗр 13 ҫӗртре чӑн-чӑн чӑрӑш туянма май пур. Вӗсем Калинин урамӗнчи 100-мӗш ҫурт патӗнче, Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнче, Трактор тӑвакансен проспектӗнчи 71-мӗш ҫурт, Гагарин урамӗнчи 29-мӗш ҫурт, Ильбеков урамӗнчи 7-мӗш ҫуртӑн иккӗмӗш корпусӗ, Эгер бульварӗнчи 47-мӗш ҫурт, Хусанкай урамӗнчи 22-мӗш ҫурт, Карл Маркс урамӗнчи 52-мӗш ҫурт патӗнче, Университет урамӗнчи Европа лавкка, Граждански урамӗнчи Матезалка чарӑну вырӑнӗнче, Эльгер урамӗнчи суту-илӳ лаптӑкӗнче, Ахазов урамӗ чарӑнура, Кривой урамӗнчи пӗрремӗш ҫурт ҫумӗнче раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ӗҫлӗҫ. Чӗрӗ чӑрӑшсен хакӗ пӗлтӗрхи пекех 500 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран. Симӗс пикесене опытнӑй Ҫӗмӗрлери тата Етӗрнери вӑрман хуҫалӑхӗсенче ятарласа ӳстернӗ. Чӑрӑшсене тӗрӗслесе чир-чӗр ҫуккине ҫирӗплетнӗ. Министерство ҫулсерен чӑрӑш аукционӗсем ирттерет. Вӑл вӑрман кодексӗпе ҫирӗплетнӗ ҫак аукционсене ирттерес ӗҫ. Кӑҫал аукционсем урлӑ эпир 500 чӑрӑш сутрӑмӑр. Пӗлтӗр 1000 чӑрӑш, виҫӗм ҫул вара 1900 чӑрӑш сутӑнчӗ. Ҫак аукционсенче ҫӗнтернӗ ҫынсем чӑрӑшсене пасарсенче сутаҫҫӗ. Пасартан кайса илнӗ чӑрӑш вӑл, паллах, саккунлӑ шутланать. Енчен те эсир хӑвӑр пуртӑ тытса вӑрмана кайса чӑрӑш кассассӑн, эпир административлӑ майпа е уголовлӑ майпа явап тыттарма пултаратпӑр. Уйрӑм ҫынсене куншӑн 2 е 3000 тенкӗ штраф тӳлеттерӗҫ. Юридици сӑпачӗсем 300 пин таран кӑларса хума тивӗ. Шалти ӗҫсен министерстви уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултарать. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.